Wel, mae Hugh Williams a fi'n dal yma yn y Cylch Moch, a dyn ni wedi cyrraedd y prif Pencampwriaeth. Dim ond 3 ar ôl y bai, yr hwch a'r sbinwch yw. Ia, y bai a'r hwch yn mynd ben ei gilydd yma wan. A dim mae'r sbinwch yn fanna yn barod fel back-up lly. A un beth sy'n sicr, mae dim bwys pwy sy'n mynd â hi, mae arddangosfa o Moch Cymreig ar ei gorau. Mae'n foch da yma. O'r hwch eisiau hi, dwi'n meddwl. Ie? Ie, dwi'n meddwl. Pam bod ti'n dweud hynny? Mor sicr. Neis di. Ti'n dweud fel backup wan, nhw'n gael Hugh fyna, efo'r sbinwch. Be rhag ofn bod o'n meddwl bod hi'n well neu un o'r... Ia, tasa'r hwch yn cael champion fan ddyn ni, de? Ie. Bydden nhw'n cystadlu'r sbinwch yn erbyn y bai wedyn. Reit, wel ai. Tasa'r bai yn cael. Ynde? Ia, ddyn nhw ar bai arall i mewn, dwi'n siŵr iawn, ond dwi'n meddwl na... Ia, os fydd yr hwch yn ennill yma wan. Bydden nhw... Fydd rhwng yr hwch a'r... Bydd rhwng y bai a'r sbinwch. Bai a'r sbinwch wedyn. Mae'n dda bod ti'n gwybod achos dydw i ddim. Ond mae Mark Horsley yn... Mewn dwys fyfyrdod yn y canol, a diolch yn symud lot. Dwi'n siŵr bod gen o amp gan mod i gweld nhw eisoes. A mae'n siŵr o fod yn gwybod pwy di ffefryn. Da chi'n gweld chi pan nhw'n dod i'r ring, dydych? Os yw rhywbeth yn digwydd taro'r llygad chi, da chi'n dieddol o'ch tynnu at hwnnw drwy'r adag wedyn, dydych? Peidio newid eich meddwl, de? Ie. Ond mae'n drafod yn y canol. Dwi'n mynd i fynd am y bai, ddiw. O na fo. Chymru pres ni. Dwi'n edrych mewn dros am lot o bres gynnau. Dwi'n mynd ddyn betio. Dwi'n lot o ddyn moch, ond dwi'n mynd i roed ymhen ar y bloc fel o'ch chi'n dweud. Na fo. A mynd i mynd mlaen, gwn i weld. Os eithi'r baidd, mi fydd teifi a Rhys troed yr air yn hapus iawn. Fi'n fynd a ddawnsio dwi'n darogan. Maen nhw wedi cael sioe dda iawn hyd yn hyn, dydyn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi? Troed yr air yna i Wickham Dawson. Hammer. Mae'n cadw ni aros wan. Yndi. Mae'n ei sioe ohoni. Yndi, mae'n gael sioe wan. Ni ddim newid i feddwl eto, dwi'n mynd gyda. Na, dwi'n meddwl. I'r baidd sy'n mynd â hi fyd. Sydd, Na ni. O'r gyfechiadau. Wel, diolch yn fawr iawn. Da chi'n dyfaru, was ydych chi'n pres ni? I golli'n swydd yn adeg mwyn nesaf wan. Teifi a Rhys Evans, troed yr air yn cipio'r prif Pencampwriaeth yn y Moch Cymreig. Gwych, llongfachiadau mawr. Ar gil wobr yn mynd i Dawson, Wickham yn y Harmer. Da iawn. Da iawn hw. Gwych, wel Hugh, mae wedi bod yn bleser gael dy gwmni di. A bleser, wedi bod yn gyfnwyneithau efdiran. Addysgiadol dros ben. A dwi wedi mwynhau un efo chi. Gawn ni'r sgwrs yn ystod y wythnos eto. Na fo. Diolch Hugh. Diolch o'r iawn. Wel,